Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра иртнӗ ҫулхи чи лайӑх спектакле палӑртрӗҫ, Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫул ҫинчи путӑксем палӑраҫҫӗ. Вӗсене юсама пуҫланӑ та ӗнтӗ. Унӑн ӗҫӗсене Францире те хак панӑ. Чӑваш халӑхӗн пултарулӑх ҫуртӗнче Ирина Ефимовӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ, анчах ҫакӑ хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне кун йӗркинчен кӑлармаллине пӗлтермест. Террора хирӗҫ кӗрешекен комитет ларӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал пулчӗ. Михаил Игнатьев хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан самантсене вӑхӑтра тупса пӗлтермеллине каларӗ. Больницӑсенче, суту-илӳ центрӗсенче пӗрмай вӗрентӳ ирттерни самай пулӑшать. Шӑпах ҫакӑн пек чухне ку е вӑл ҫитменлӗх палӑрать те. Ҫын нумай пухӑнакан вырӑнсемпе хула транспортне сӑнаса тӑмаллине палӑртрӗҫ ларура. Электростанци, заправка ҫывӑхӗнче пурӑнакансене те хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле. Хӗл хыҫҫӑн ҫулсене юсамалли вӑхӑт ҫывхарать. Юр кайман пулин те автотранспорт ҫӳренӗ вырӑнсенче халех шӑтӑк-путӑксем тупӑнаҫҫӗ. Фучик урамне 20 ҫул каялла сарнӑ, анчах та ӑна хальччен тӗпрен пӗрре те юсаман. Унта вара шӑтӑк-ҫурӑксен йышӗ те чылай. Анчах та вӗсене тӗпрен юсас вырӑнне ҫакӑн пек асфальтпа хуплани ӳнерех ларать пулас. Ҫакӑн евӗр пӗр шӑтӑка хуплама ҫеҫ пин-тенкӗ ҫурӑ кирлӗ. Технологийӗнчен вӑрттӑнлӑх ҫук. Малтанласа шӑтӑка тасатмалла, сивӗ асфальта хӗртмелле, вак чула хурса сӑмалапа ҫирӗплетмелле. Анчах ҫакӑн пек юсав нумая пулмасть иккен, ҫур ҫула та. Ҫӗнӗрен сарма вара укҫа-тенкӗ самай кирлӗ, палӑртать Шупашкарти тирпей-илем кӳртес тата ҫурт-йӗр хуҫалӑх управленийӗн тӗп инженерӗ Андрей Дьяков. Фучик урамӗнчи евӗр ҫулсем ҫур Шупашкар. Вӗсене тӗпрен юсаманни 20 ҫул. Ҫулсене ҫулталӑк тӑршшӗпех саплаҫҫӗ, хӗлле те ҫулла та. Кӑҫалхи виҫ уйӑхра 504 километра 800 пин тенкӗлӗх хупланӑ. Пур ҫак ӗҫсене валли хула администрацийӗ 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗпрен юсама вара 75 миллион кӑна. Нумай-и сахал-и, анчах та база тӑкӑрлӑкӗнчи икӗ ҫухрӑма яхӑн ҫула ҫӗнӗрен сарма 200 миллион, тӑватӑ ҫухрӑмлӑ Калинин урамне валли миллиард тенкӗ ытла кирлӗ пулнӑ. Тӗп хуламӑрта автотранспорт йӗркеллӗ ҫӳретӗр тесен, авари шучӗ чактӑр тесен татах мӗн чухлӗ тӑкакланмалла пулӗ-ши? Андрей Дьяков тӗп инженер палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗрен сарнӑ ҫулӑн 3 проценчӗ ҫулсерен юрӑхсӑра тухать. 80 ҫултан ӑна каллех ҫӗнетмелле. Хальлӗхе Шупашкарта мӗн чуль асфальт ҫул арканса шӑтни паллӑ мар. Вӑл юр кайсан ҫеҫ палӑрӗ. Май уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫул саракансем мӗнпур шӑтӑк-путӑка хуплама шантараҫҫӗ. Унччен вара водительсене уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Сывлӑхлӑ пулас тесен тӗрӗс апатланмалла. Ҫакнашкал девизпа республикӑри шкул столовӑйсене юсаҫҫӗ. Халиччен 94 шкулти апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетнӗ. Вӗсенчен 76-шне иртнӗ ҫул. Апат-ҫимӗҫ блокӗсене юсани, апатлану залӗсенчи сӗтел-пукана улӑштарни шкул столовӑйӗсенче ӗҫлекенсене кӑна мар, вӗренекенсене те савӑнтарать. Чашӑк-тирӗк ҫӑвакан, пахча-ҫимӗҫе туракан машинӑсем поварсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши холодильниксем апата пахалӑхлӑ упрама май параҫҫӗ. Пӑспа пӗҫерекен техникӑна поварсем уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Вӑл витаминсемпе микроэлементсене аркатмасть. Сивӗтекен сентресем вара салатсен ассортиментне пысӑклатма пулӑшнӑ. Тӗп хулари 36-мӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш шкулсенче ачасем апатланнӑшӑн электрон карттӑпа тӳлеҫҫӗ. Мӗн чухлӗ укҫа тӑкаклани пирки ашшӗ-амӑшӗ тӳрех СМС-хыпар илет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен карттӑсем республикӑри мӗнпур хулана тата яла ҫитмелле. Сӑмах май, шкул столовӑйӗсене Чӑваш Енре 2007-мӗш ҫулта ҫӗнетме тытӑннӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама унтанпа 142 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. 70 миллион тенки оборудовани туянма янӑ. Программа 2020-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Кӑҫал унпа килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсем туса ирттерме, сӗтел-пукан тата оборудовани туянма 169 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑра программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пынине апатлану тытӑмӗн институчӗн тӗпчев ушкӑнӗ нумаях пулмасть палӑртнӑ. Вӗсем Ҫӗрпӳ районӗнчи тата Шупашкарти шкулсене тӗрӗсленӗ. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика. Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче Борис Арон музыкант мастер-класс ирттерчӗ. Саратов облаҫӗнчен килнӗскер республикӑри ҫамрӑк купӑсҫӑсене пултарулӑх вӑрттӑнлӑхӗсене уҫрӗ. Аккордеон сассипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те киленчӗ. Борис Арӑна музыкӑпа кӑсӑкланакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл Саратов облаҫӗнчи филармонин солисчӗ тата концертмейстерӗ. Музыкӑн тӗрлӗ жанрӗпе кӑсӑкланать вӑл. Раҫҫее, Италие, Францие, Германие тата ытти ҫӗршыва концертсемпе ҫӳрет. Пултарулӑхӗ ҫут ҫанталӑк парни теҫҫӗ ун пирки пӗлӗшӗсем. Вырӑс халӑх юррине, эстрада тата джаз кӗввисене ҫӗнӗ сӗм кӗртекен паллӑ ӑста Шупашкара пӗрремӗш хут килчӗ. Аккордеонпа туслашма шут тытнӑ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ачасене те, паллӑ вӗрентекене те ҫӑмӑл пулмарӗ. Мӗншӗн тесен Борис Анатольевич хальччен ачасемпе ӗҫлемен. Вӗсене вӑл алӑран тытса аккордеон тӳмисене пустарса выляттарчӗ. Чӑваш Ен вӗрентекенӗсем питӗ лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Пысӑк йӑнӑшсем тумаҫҫӗ, пултаруллисем чылай, анчах та вӗсене йӑл-кулӑ ҫитмест, терӗ вӑл. Ҫамрӑк артистсем хумханнипе ҫыхӑннӑ ку. Музыкӑпа кӑсӑкланакансене палӑрма ҫӑмӑл мар паян. Тӗнче шайӗнчи конкурса хутшӑнма пахалӑхлӑ инструмент кирлӗ. Турӑран выляма ҫуралнӑ шӑпӑрлансем тепӗр чухне ҫав сӑлтава пулах ҫӗнтерӳҫӗсен ретне лекеймеҫҫӗ. Мастер-класра Володя Андреевшӑн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Ӑна чаплӑ музыкант Саратов облаҫӗнчи музыка колледжне вӗренме чӗнчӗ. Тӗплӗнрех шутлама, хатӗрленме унӑн тепӗр икӗ ҫул пур-ха. Володя Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑс пухать. Ултӑ ҫул аккордеона алӑран ямасть. Ҫамрӑк пулин те вӑл тӗнче шайӗнчи конкурссене чылай хутшӑнать. Паянхи тӗлпулу, конечно, мана нумай курма уҫса пачӗ манне. Нумай урӑх тӗрлӗ вырӑсла каласан методсем ӗнтӗ хам ӗҫпе ӗҫлемешкӗн илтӗм эпӗ ҫак Арон Борис Анатольевичран. Тӗлӗнмелле, конечно, вӑл. Тӗлӗнтерет хӑйӗн техникипе. Хӑй калаҫӑвӗпе, вӑл калаҫать ҫав тери кӑмӑлпа, шӑппӑн, ӑнланмалла. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пухӑннӑ педагогсем Борис Арон ирттернӗ мастер-класс питӗ усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ӳнер тӗнчи пурне те пӗрлештерет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫуртӗнчи улт хутчиччӗ галерейӑра чӑваш тӗррин куравӗ уҫӑлчӗ. Ӗҫсене Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ҫамрӑк тӗрӗҫ Ирина Ефимова пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсемшӗн ҫак пике илсе килнӗ коллекци чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Ҫамрӑк алӑ ӑсти хатӗрленӗ капӑрлӑхӗсене хупарчӑра усрамалла мар, вӗсемпе халӑхӑн паллашмалла тесе йышӑннӑ та Шупашкарти халӑх пултарулӑхне тӗпчекенсем ятарлӑ курав йӗркеленӗ чухне. Чӑн малтанах эпир Иринӑн амӑшӗпе паллашнӑччӗ, Татьяна Николаевна Ефимова. Мӗншӗн тесен вӑл та паллӑ, пултаруллӑ ӑстаҫӑ пирӗн республикӑра. Унӑн маттур та ҫын пек хӗрӗ пултаруллине пӗлмен те. Вӑл пирӗн чӑн та каламан та ун пирки. Пӗлтӗр анчах килчӗ те, эп тет хамӑн хӗрӗнне ҫакӑнта выставка тепӗр ҫул уҫма пулать-ши тесе ыйтасшӑн тет. Эп калап, вӑл сирӗн хӗрӗ мӗн ӗҫлет вара теп. Вӑл пирӗн тӗрлет тет. Мӗнле тӗрӗпе ӗҫлет вара вӑл теп. Чӑваш тӗррипе, таса чӑваш тӗррипе, традиципе ҫыхӑннӑ тӗрӗпе ӗҫлет тет. Эп чӑннипех те малтан те эп калпӑҫӑсене курман вӗт-ха теп, курас килет ман ӗҫӗсене теп. Вот пӗлтӗр ҫын пек илсе килсе кӑтартрӗҫ, эп тӗлӗнтӗм, чӑннипех те. Вӑл питӗ ҫамрӑк. Халь вӑл 29, 30 ҫула та ҫитмен. Ҫавах та паллӑ чӑваш тӗрӗҫисемпе шайра тесе калас килет манӑн. Чӑннипех те ӗҫӗсем тӑпӑл-тӑпӑл, таса, хитре, пуян ӗҫсем унӑн. Ҫамрӑксем пурри мана савӑнтарать, Иринӑна пирӗн пулӑшас килет. Мӗн пӗчӗкрен чӑваш тӗррине юратса пике хут ҫинче сӑрӑсемпе тата тӗрлӗ тӗслӗ фломастерпа эреш ҫине эреш ӳкерме пуҫланӑ. Амӑшӗ Татьяна Николаевна тӳрех ачан пултарулӑхне аталантарма шут тытнӑ. Хальхи вӑхӑтра унӑн хӗрӗ Ирина йӗппе-ҫиппе тата пусмапа кӑна туслӑ мар. Унӑн аллинче ахаль тӑм та илемлӗ пукане пулса тӑрать. Ҫак чуна парса ӑсталанӑ япаласемпе пике республика шайӗнче тата пӗтӗм тӗнчере иртекен конкурссене хутшӑнса сумлӑ вырӑнсене йышӑннӑ. Иртнӗ ҫул та Ирина республикӑри ҫамрӑк алӑ ӑстисен хушшинче иртекен конкурсра пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Ҫапах чи хаклӑ ҫӗнтерӳ Францире пулса иртнӗ тӗрӗ конкурсӗнче малти вырӑна тухни. Ирина Ефимова тӑван чӗлхепе калаҫма пӗлмест пулин те, вӑл чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа вӑл чӑваш тӗррисене тӗрлет, тӗпчет тата эреш тӑрӑх вулама та пӗлет. Чӑваш тӗррине вуламасӑр тӗрлеме май ҫуккӑ пуль тесе шутлатӑп. Ӑна ӑнланас пулать, ӑна туяс пулать, ӑна пӗлес пулать. Унта ахаль ҫӗвӗ анчах хумалла мар вӗт. Кашнин пӗлтерӗшне пӗлсе тӗрлесен вӑл хӑвӑртрах та пулать, интереслӗрех те, вӑйлӑрах та пулать. Ҫамрӑк тӗрӗ ӑсти хӑйӗн пултарулӑхӗ пирки питӗ вӑтанса каласа парать. Мухтанма юратмасть вӑл. Анчах ытти ал ӑстисемпе тӗпчевҫӗсем унӑн пуян опычӗ ҫинчен кунӗпех калаҫма пултараҫҫӗ. Шупашкарти ултӑ хут ҫичӗ галерейӑра унӑн куравӗ пӗр уйӑха тӑсӑлать. Ҫак тапхӑрта пирӗнтен кашниех ун ӗҫӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Александр Петров. Шупашкарта 14-мӗш хут театр искусствин Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Уявра чи лайӑх режиссера, ӳнерҫе, композитора, актера палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫичӗ номинаципе чысларӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ ячӗпе сире саламлатпӑр! Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӗҫре ҫитӗнӳ сунатпӑр! 1999 ҫултанпа иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс ҫулран-ҫул вӑй илсе сарӑлса аталансах пырать. Кашнинчех унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ конкурса фестиваль йӗркипе ирттерме шутланӑ. Ҫавна май куракансем уяв умӗн культура министерствин сайтне кӗрсе хӑйсен сӗнӗвӗсене, шухӑш-кӑмӑлӗсене ҫырса пӗлтерме пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне килӗшнӗ спектакльшӗн сасӑларӗҫ. Ку уйрӑмах жюришӗн ансат пулчӗ. Кашни театрӑн икшер ӗҫне кӑна пӑхса тухма тиврӗ. 14-мӗш Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс фестиваль. Кӑҫал вӑл конкурс кӑна мар, фестиваль ятне ҫӗнсе илчӗ. Сакӑр кун хушши 11 жюри членӗ театрсем тӑрӑх аслисене, аслисем валли лартнӑ спектакльсене, ачасем валли лартнӑ спектакльсене пурте тенӗ пекех пӗр каҫ сиктермесӗр пӑхрӗҫ. Кӑҫалхи ҫул тӗлӗнмелле. Мӗнле вырӑсла каласан активлӑ хутшӑнчӗҫ теес пулать. Кӑҫалхи ҫул интрига текеннисем те пур, кӗтмен япаласем те. Апла пулин те пӗр театрта Ҫӗнтерӳ пулмасӑр юлман пулӗ тесе шутлатпӑр эпир. Иртнӗ ҫул кӑтартӑвӗсене тӗпе хурса йӗркеленӗ конкурс мартӑн 14-мӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшӗччен иртрӗ. Унта тӑратнӑ ача-пӑча спектаклӗсене шӑпӑрлансем кӑнтӑрла, аслисем вара каҫхине курма пултарчӗҫ. Уява яланхи пекех республикӑри пилӗк театр хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма, вырӑс драма, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен тата Чӑваш патшалӑх сӑнав драма театрӗсем. Кашниех икшер спектакль кӑтартрӗ. Пӗри ачасем, тепри аслисем валли. Шӑпах ун тӑрӑх театр коллективӗсен, уйрӑм артистсен пултарулӑхне хакларӗҫ. Вӗсем номинаци ҫӗнтерӳҫисене те палӑртрӗҫ. Елена Лемешевская наци премине ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль номинацире Сарпике балета сцена ҫине кӑларнӑшӑн тивӗҫрӗ. Ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль номинацире вара Иосиф Дмитриева палӑртрӗҫ. Вӑл «Ама кайӑк ҫулӗпех» спектакль хатӗрленӗ. Вера Кузьмина, Нина Григорьева, Любовь Федорова, Нина Яковлева тата Надежда Кузьмина хӗрарӑм рольне калӑпланӑ чи лайӑх артист ятсене тивӗҫрӗҫ. «Шанель пике» спектакль ӑнӑҫу кӳнӗ вӗсене. Валерий Проворовпа Ирина Андреевна чи лайӑх сценографи номинацире палӑртрӗҫ. Чи лайӑх эпизод ролӗ номинацире Ирина Можаева мала тухрӗ. Амакайӑк ҫулӗпе спектакле кӗвӗпе илемлетнӗшӗн Лолита Чекушкинӑна тав турӗҫ. Иртнӗ ҫул ку енӗпе ӑна ҫитекенни пулман, терӗҫ жюри членӗсем. Ятарлӑ жюри хаклавӗн сумӗ чӑн та пысӑк. Вӗсен йышӗнче хальхинче Чӑваш Ен культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, артистсем, ӳнерҫӗсем, композиторсем, журналистсем тата вӗрентекенсем пулчӗҫ. Ҫапах та спектакль ӑнӑҫлӑхне театра кӑмӑлласа ҫӳрекенсем, курма килекенсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн чи тӗрӗс хаклавҫӑсем, палӑртрӗҫ Чӗнтӗрлӗ чаршава хупса театр ӗҫченӗсем. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Леонид Клейман, Андрей Спиридонов, Евгений Анисимов, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Спектр» предприяти пӗтӗм тӗнчери интерлакокраска куравран тӳрех икӗ ылтӑн медаль илсе килнӗ. Вӑл Раҫҫейӗн суту-илӳпе промышленноҫ палати, Мускав правительстви, промышленноҫпа энергетика министерстви, Менделеев ячӗллӗ хими обществи пулӑшнипе кӑҫал 17-мӗш хут иртнӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх унта ҫулталӑкри чи лайӑх лакпа сӑрӑ продукцине палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Спектр» наукӑпа производство предприятийӗ тӗнче шайӗнчи конкурсра палӑрма пултарнӑ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ахаль тимӗрҫӑра, лаша таканӗ тата ваза та ӑстаҫӑсен аллинче чӑн-чӑн искусство произведени пулса тӑраҫҫӗ. Ку илеме пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши сӑрӑсемпе, вӗсене тимӗрҫӗ сӑррисем теҫҫӗ, усӑ курса ӑсталанӑ. Вӗсем япалана авалхи сӑн кӗртеҫҫӗ. Илем кӑна кӳмеҫҫӗ ҫав сӑрӑсем тимӗре коррозирен те упраҫҫӗ. Мускаври куравра шӑпах ҫак тимӗрҫӗ сӑрӑсене те пурте килӗштернӗ, ылтӑн медальпе чысланӑ. Тепӗр продукцие те тутӑхпа кӗрешекен эмале чи лайӑххи тесе йышӑннӑ. «Спектр» предприяти генеральнӑй директорӗ Сергей Михеев каласа панӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ сӑрӑ шутласа кӑларнӑ чухне чи малтан вӑл радиаци температура улшӑнӑвӗн тӗрлӗ хими хутӑшӗсен витӗмне чӑтма пултараслӑхне шута илеҫҫӗ. Сутлӑха кӑларакан сӑрӑсен пахалӑхӗшӗн «Спектр» пӗрре те иккӗленмест. Кунта мӗнле продукци кӑларнине ӑнлантарса пама специалистсем пӗр тӗслӗх илсе параҫҫӗ. Пилӗк ҫул каяллах инновациллӗ япалана акрил сополимерне кӑларассине хута янӑ кунта. Ӑна шыв никӗсӗ ҫинче хатӗрленӗ сӑрӑ тумашкӑн усӑ кураҫҫӗ. Питӗ малкурӑмлӑ пулнӑ Ҫӗн Шупашкарсем. Халӗ ун йышшисемпе ҫӗршыври атом электростанцийӗсенче анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Лакпа сӑрӑ рынокӗн 2020 ҫулчченхи аталану стратегийӗнче палӑртнӑ тӑрӑх та эмаль йышши продукцин ҫаврӑнӑшӗнче шӑпах акрил сополимер 60 процентранах йышӑнать. Анчах та татса паман ыйтусем те пур. Пахалӑха ҫирӗплетекен саккунсем ҫук. Патшалӑх стандарчӗсем те 2018 ҫултан ҫеҫ ӗҫлесе каяҫҫӗ. Тата пирӗнтен нумайӑшӗ йӳнӗ хаксем хыҫҫӑн кайса сӑрӑ пахалӑхӗ пирки шутламасть. Ун вӗт-ха нумая пымалла. Пӗр-пӗр агрегат узелне пирӗн сӑрӑпа сӑрласан вӑл 15 ҫул ҫӗмӗрӗлмесӗр ӗҫлессе шантаратпӑр теҫҫӗ спектрта. Ҫавӑнпа сӑрӑ ӑстисем саккун пуҫарӑвӗпе республика Патшалӑх Канашне, кайран тен Патшалӑх Думине те тухма шутлаҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи конкурса ҫӗнтернӗ сӑрӑсемпе технологисене пӗтӗмпех кунта тӑрӑшакан ылтӑн аллӑ ӑстасем тунӑ. Спектр паян 4000 тонна ҫурӑ лакпа сӑрӑ продукци кӑларма пултарать. Тепӗр чухне пикенерех те ӗҫлеме тивет. Ҫапах та кунтан пӑрахса каякансем ҫук. Пачах та урӑхла. Пурте спектра ӗҫлеме килесшӗн. Мӗншӗн тесен лайӑх пӑхаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансене. Ӗҫе ҫӳреме ҫул укҫине саплаштараҫҫӗ. Вӗренсе тухма та пулӑшаҫҫӗ. Автомобиль е хваттер туянмашкӑн процентсӑр кредит параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр Спектр республикӑри социаллӑ яваплӑ чи лайӑх предприяти пулса тӑнӑ. Производство хӑватне ӳстерсе палӑртнӑ ҫулпа компани малалла ҫирӗппӗн пырать. Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Николай Яковлев, Республика.